Sa hruê mrâo lŏ phŭn dơ̆ng ti alŭ nhà mát ƀuôn prŏng Bạc Liêu, čar Bạc Liêu. Ayŏng Trần Văn Mừng mbĭt hŏng mnuih hlăm êpul prăp êmiêt mnơ̆ng mnuă êlâo kơ nao mkra êlan klei pui kơ dŭm boh gŏ êsei hlue si kčah. Tổ điện này gồm có bốn thành viên, đều là các đoàn viên đã tốt nghiệp đào Gơ̆ng pui anei mâo pă čô mnuih mâo dŭm đoàn viên leh anăn ruĕ hriăm bruă pui kmlăi. Êgao giăm 2 thŭn mă bruă, êpul mkra êlan klei pui mơ̆ng đoàn alŭ nhà mát amâo djŏ knŏng msir bruă mă kơ dŭm đoàn viên hyưt ôh, lŏ ba klei hơĭt ai tiê leh anăn klei lui hĭn kơ mnuih ƀuôn sang hlăm alŭ. Bruă mkra êlan klei pui mơ̆ng dŭm boh gŏ êsei lŏ dih, mưn mnuih hriăm mkra liê prăk hlue si noh ti êngao snăn yuôm hĭn. Ƀiădah, leh mâo êpul mkra êlan klei pui mơ̆ng đoàn alŭ, ênoh prăk liê ƀiă leh anăn mkŏ mkra klei pui hmăr hĭn. Kyua klei khăp čiăng mơ̆ng dŭm đoàn viên phung rai dam mnuih ƀuôn sang, dŭm đoàn viên rai dam, ară anei klei čiăng duah bruă leh anăn mkŏ mjing bruă ktang snăk. Piă đru kơ digơ̆ mkŏ mjing êpul bruă, mrâo êgao, đoàn alŭ mkŏ mjing êpul bruă duh mkra, mâo 17 čô hđeh rai dam, mnuih hlăk ai hlăm alŭ. Si brei ngă čiăng đru dŭm đoàn viên rai dam mkŏ mjing bruă mă msĕ mơh đru hdrăm mnêč mă bruă, êđăp blei đei mjeh mnơ̆ng pla mnơ̆ng rông. Hlei knuă đru mâo sơăi klei bi mjhar, anăn yơh klei lač klă êdi, sĭt yăl dliê kơ khua bruă đoàn rai dam đoàn alŭ nhà mát, ayŏng Trương Anh Tuấn, nanao tui hriăm knhuah hdĭp jăk jâo Hồ Chí Minh. Anăn lĕ, mkŏ mjing bruă đoàn, thâo kriê dlăng knhuah hdĭp kơ đoàn viên rai dam. Mơ̆ng anăn, mđĭ ktang klei hgŭm guôp, bi mlar bruă mă phŭn mơ̆ng đảng, khua bruă đoàn rai dam Trương Anh Tuấn mâo leh klei mčeh mjing dŭm klei bi hmô bruă ba wĭt boh tŭ dưn, mtrŭt mčhar klei bi lông ktang kjăp, ƀrư̆ ƀrư̆ atăt ba bruă đoàn, leh anăn bruă rai dam hlăm alŭ nhà mát, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ đĭ kyar ktang kjăp. 3 hêktar rông mnơ̆ng hlăm êa anăn yơh anôk mâo alŭ nhà mát brei kơ êpul bruă duh mkra kơ đoàn alŭ. Hŏng klei tŭ jing anôk rông.